Wpadliśmy na pomysł, żeby ruszyć w podróż po 3 wyspach w Tajlandii. Pierwsza z nich to wyspa, którą wielu uważa za najpiękniejszą w całej Tajlandii. Druga zachwyca swoim niepodrabialnym klimatem. A trzecia to podobno najlepsza wyspa w całym kraju. Ale zanim tam dopłyniemy, musimy przeżyć jeden dzień w mieście, do którego praktycznie nikt nie przyjeżdża, miasto Trat. I to właśnie tutaj zaczyna się cała historia. W dzisiejszym odcinku skupiamy się tylko i wyłącznie na tym przecudownym mieście, jakim jest miasto Trat. Naprawdę, według mnie nie ma lepszego miasta, jeśli chodzi o klimat, ceny, o nastawienie ludzi. Taka ciekawostka, miasto Trat jest położone 50 km od granicy z Kambodżą. 5 dni temu był tutaj objęty na przykład całkowity zakaz lataniem dronami. Nie można było tutaj latać dronami ani nic, co odblokowali to 5 dni temu. Dochodzimy teraz na poranny market i idziemy szukać czegoś dobrego do jedzonka. Jest to poranny market, słuchajcie, gdzie tylko same te mięsa tak naprawdę. Tam na wstępie było jedno, czy tam 2 stoiska z jedzeniem, ale to tyle. Idziemy, wychodzimy z tego marketu. Z lewej strony to grill na maksa jest robiony. Cała ulica zaraz będzie zadymiona. No. A co oni tu grillują? Jakieś mięsko, okej. Mięsko jest grillowane, kurczak. Sawadee krab. Au kafe nengao krab. One noi. Ai, daj. Ani kafe daอะไรครับ 25 Tak się myślałem, że ktoś kaszle, ty, a to papuga. I heard something cough Jest. น้องไม่สบายเหรอคะถ้าเกิดคนไอวางก็ไอ Weźmiemy ptaka. Ty. 25 batów za kawę z lodem. Nie znajdziecie tego w innym miejscu w Tajlandii. Jest naprawdę, kawa nie dość, że jest dobra. Nie jest słodka. Pani rozumiesz, jak powiedziałem, żeby nie była słodka, to kawa nie jest słodka. I 25 batów kosztuje coś pięknego. Przyszliśmy do lokalnej knajpki sobie tutaj zjeść. Ja będę jadł nudle, Natka będzie jadła ryż z kurczakiem. Pokazuję wam, co otrzymaliśmy. Do tego wzięliśmy sobie taką chrupiącą wieprzowinę. Ja bardzo polecam wam do takich zup czy coś w Tajlandii. Naprawdę bardzo dobre. I że zjedliśmy. I czy było dobre? Było bardzo średnie. Wiecie co, w tej zupie, jaką ja jadłem, najlepsze co było, to wieprzowina. Te kulki i jeszcze było mięsko. To było najlepsze, bo zupa, jeśli chodzi o samą zupę, ten wywar, tragiczny był po prostu, tragiczny, ale za całość, za te 2 posiłki, plus tą chrupiącą wieprzowinę, zapłaciliśmy z Natką 100 batów. Niedrogo, no nie, 3 posiłki, słuchajcie, 3 posiłki, no takie śniadaniowe, nieduże, ale za 3 sztuki z dodatkiem 100 batów. Nie wiem dlaczego, ale ta ulica, na której teraz jesteśmy, taki mega klimat mi takiego właśnie tejskiego, typowego tejskiego miasteczka przypomina. Z prawej budynki, z lewej market, tak, ruch jest na drodze, 7-Eleven oczywiście w tle i tak, i to wszystko ze sobą się tutaj łączy. I jeśli kiedykolwiek będziecie w Trat i będziecie chcieli naprawdę coś fajnego i taniego miejsca, nie ma klimy, no to słuchajcie, tylko i wyłącznie ten guest house jest naprawdę tanio. Pan i pani, co tutaj są właścicielami, są naprawdę przemili. Mężem pani właścicielki jest tutaj obcokrajowiec, tak, Francuz, tutaj mieszka, no tutaj jest też pewnie wspólnikiem. I koszt tego guest house'u to jest, słuchajcie, zgadnij,
350 batów. Znowu jesteśmy na mieście w Tratno, ale tu jest klimacik. Zobaczcie, tu pani jakim motorku wyjeżdżała. Tu jest niesamowity klimat. Uwielbiam to miasteczko. Jest naprawdę tak tajsko tutaj. เอาเครื่องในเย็นตาโฟค่ะใส่อะไรบ้างคะเย็นตาโฟมันจะเป็นหมูเด้งเป็นพวกลูกชิ้น Zgadnij, drogi widzu, cenę tego. 60 batów za coś takiego. 60 batów. I zobaczcie, mamy tutaj pełno mięska. To jest chyba ryba, a nie patrzcie, pa? To mamy rybkę. Tutaj pewnie też rybka, ale to jest wieprzowina i tutaj też mięsko jest. Tak więc jest elegancko. No i co? Makaron oczywiście. Próbujemy. Pani powiedziała, że zrobi trochę ostre. Ty, a to jest bardzo ostre. Próbuję dojść do tego makaronu, że powiem wam, że smakuje to. To jest zupa. Szkoda, że ja tu nigdy wcześniej nie przyszedłem. To ryba była. Kulka to była ryba. Zjedliśmy, słuchajcie, zupka naprawdę przepyszna, ale teraz mamy kolejny plan jechać w następne miejsce. Też do takiego fajnego, naprawdę bardzo fajnego miejsca. I patrzę tak na mapę. To słuchajcie, chcę zamówić motorek, mototaksi, nie? 25 batów za nie wiem ile to jedzie kilometrów, 5 już wam powiem. 25 batów to jest jakieś niecałe 3 zł. 2,2 km, niecałe 3 zł. Chyba tanio, co? Sawadee krab? Ani kun miอะไรพกก็เอา3ครับผม Dobrze, proszę Państwa, dotarliśmy do parku. Kupujemy teraz, słuchajcie, jedzonko dla rybek. No i jednym z zajęć, proszę Państwa, jest karmienie tutaj rybek w tym parku. Tak więc za 10 batów, słuchajcie, otrzymaliśmy takie wiaderko. Wiaderko oczywiście trzeba oddać, no gdzie to? Nie będziemy pani zabierać. Tak więc 10 bacików, idziemy rybki pokarmić. Już zarzućmy dla rybek przynętę. Tak więc to jest bardzo ciekawe zjawisko, które tutaj zachodzi, proszę Państwa, a mianowicie przedstawienie tego, jak tutaj społeczeństwo w tej miejscowości spędza swój czas wolny. Przychodzą sobie nad rzekę, karmią rybki, siedzą, rozmawiają, jedzą, chodzą tutaj wokół, bo tutaj też ludzie, właśnie są takie ścieżki fajne porobione, żeś sobie pochodził, pobiegał, nie? Przyjacielu, tutaj przy takiej rzece. Ty, no ja powiem Ci, że jestem w szoku, fajnie bardzo. I ja tutaj posiedziałem, jak sobie tym dronem latałem. Ty, ale spokój, ale cisza, ale fajnie się człowiek tak wyciszył, nie? Mogłem się skupić. Mimo tego, że tu trochę osób jest, ale ta przestrzeń jest taka duża, że no bardzo fajnie, no co ja wam będę mówił. Fajna ta miejscowość Tratno. Jeszcze co chciałem tutaj zobaczyć, jakie rozmiary są 30, ale to wiadro za 70, to człowieku cały dzień tą łopateczką sobie będziesz tutaj wrzucał dla rybek. Ale jeszcze co, zobaczcie, co tutaj się stało w Tajlandii. Mamy też takie nakrętki, co wy w Europie. Dosłownie to samo. Ale wydaje mi się, że to jakoś lepiej jest to zorganizowane, bo mi to nie przeszkadza, a wy w Europie ponoć narzekaliście na to, na te nakrętki, a dla mnie jest ok, no nie drapię mnie w buzię ani nic, w sumie nie zgubię tego. Spoko, zdrówko. Wieczór nas zastał, ale jak jest wieczór, to oznacza nic innego jak jesteśmy na markecie, moi drodzy Państwo. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest. Jakieś owocki, jedzonka, tak? Teraz porównajcie sobie, jak to wyglądało z rana, a jak jest tutaj wieczorem, nie? Z rana jakieś mięsa tylko i takie surowe rzeczy dostaniecie, tak? A teraz wieczorkiem wszyscy się rozstawiają i tutaj serwują wam najlepsze frykasy tajskie za naprawdę rozsądne pieniążki. Za naprawdę rozsądne pieniążki. Zobaczcie, ile tam jest w środku tych stoisk.
I tutaj, aż nie wiem, w którą stronę nagrywać tak naprawdę, bo jest tego za dużo. No, lubię takie markety, lubię bardzo pochodzić sobie, nie, tak popatrzeć właśnie, co tutaj ludzie sprzedają, nie? Poczuć te zapachy, kolorki i tak dalej. No to jest niesamowite w Tajlandii. Bardzo fajnie, przejść się po markecie po prostu. W tym momencie dotarliśmy do miejsca, do którego chcieliśmy tutaj bardzo dotrzeć, o którym mówiłem z rana, czyli takie, można powiedzieć, miejsce, gdzie wydaje się posiłki, ale to nie byle jakie miejsce, tylko słuchajcie, jedno z najlepszych, nie dość, że zup, to tutaj pork satay. To, co tu widzicie, to jest niebo w gębie. Jedziemy to brali. Wjechało, co miało wjechać. Słuchajcie, za taki zestaw zapłaciliśmy 100 batów, czyli to jest jakieś, bym powiedział, 12 zł. Coś takiego. No powiedz mi, drogo czy nie drogo? Próbujemy. I no oczywiście sałateczka jeszcze tutaj. Przepyszne. I tu jeszcze mamy sos orzechowy do tego. Naprawdę. Ale ja za tym tęskniłem. Zmieniliśmy teraz nasze miejsce 50 metrów wcześniej tak naprawdę na jeszcze inne nudle. Kompletnie o nich zapomniałem, słuchajcie, a też są wyśmienite właśnie. Będziemy je i teraz jedli. Tak więc dzisiaj pełno tych nudli jemy, naprawdę. Ale dobrze, bo są naprawdę, jedzenie w Strat jest wyśmienite, jeśli o to chodzi. O, super. Nie zostało nam nic innego, jak to spróbować po prostu. Na pierwszy ogień wieprzowina. Mięciutka strasznie. Sup dobre. Makaron, tak, wieprzowina dobra. Nudle ok. A dawaj to, co to jest? To jest wieprzowina czy ryba? Nie wiem. Wieprzowina. Kozak. Pyszne. To jest coś w stylu rosołku, słuchajcie, ale naprawdę. Kozak, zupka. I koszt? 50 batów. Macie? 50 batów za taką zupkę. Przepiękny jest, prawda? Pan nas zaczepiał tutaj, bo GoPro trzymam na stole i się zapytał, czy już nie kręcę, nie? I czy już się to kameruje, czy się kameruje. A ja mówię, że do niego nie, już się nie kameruje. On mówi, to czego tak krótko kamerujesz i se poszedł w pistu. Tyler. Daddy. To nie? Kolejny poranek, godzina około 8:30. O 9:00 mamy taksi do portu i tak jak wczoraj wspominałem, będziemy płynąć na najpiękniejszą wyspę w całej Tajlandii. I to nie są żarty, to nie jest żaden clickbait, to nie jest nic, to jest prawda, to jest po prostu czysta prawda. Jedziemy na najpiękniejszą wyspę za pół godziny, ale zanim wam pokażę w ogóle, jak to tutaj wygląda, to jeszcze warto dodać, że wyjazd na wyspę po prostu zorganizowaliśmy sobie w hotelu. Transport do portu tak naprawdę. Powiedzieliśmy pani, że chcemy płynąć na Koku, to ona powiedziała, ok, taksi będzie o 9:00. Ocena nocy w hotelu, bo to też jest istotne. Było ciepło, jeśli o to chodziło, wiatrak był, ale w pewnym momencie, już tak nie wiem, to była 3:00, może w nocy się przebudziłem, bo już było chłodno, to sobie tylko koc zarzuciłem, bo oczywiście jest. Zarzuciłem koc, no i jakoś się spało, ale było ciepło. Generalnie jak tutaj już spałem nieraz, nawet jest odcinek, jak też chyba jechaliśmy na wyspę Kokut z tego hostelu, no to było czasami chłodniej tutaj, a teraz no tak nie za chłodno, no ale dobra, nie ma problemu najmniejszego i tak się wyspałem świetnie, tak więc czekamy teraz na Natkę, Natka za coś płaci. Chcę wam pokazać miejsce, bo to nie jest taki codzienny widok. Nie ma silnika, chłopie. Nie ma silnika, teraz to zauważyłem. Chcę wam pokazać widok właśnie, jak lód tutaj pakują do różnych restauracji i tak dalej. Można sobie zamówić i oni wam tutaj będą go siekać, kroić, tak, w tych maszynkach tutaj. Sawadee krap. Patrzcie, ile lody. Teraz 7-Eleven. Mamy już fajne śniadanie, jeśli będziecie mieli kiedykolwiek okazję widzieć takie jedzenie w Tajlandii, to jest rzecz, którą na pewno musicie spróbować. To jest naprawdę bardzo dobre. Ten grillowany, ta grillowana wieprzowina z tym sticky rice'em
Naprawdę, to jest sztos rzecz i kosztuje za sztukę 7 batów. Słuchajcie, no i sticky rice, nie wiem, 5 batów albo może maksymalnie dychę. Tak więc to też nie jest drogo. Przyjechało taksi po nas, zobaczcie, i na tej pace będziemy jechać teraz. Wsiadamy i jedziemy. Jestem zdecydowanie za wysoki, zobaczcie, ty nie mogę się wyprostować jak tu siedzę. No. Ile kosztuje taka taksówka, teraz się pewnie zastanawiasz. No to słuchajcie, na port generalnie to jest 400 batów, ale my teraz mieliśmy taką sytuację, że miało jechać z nami jeszcze 2 osoby, czyli miało być po 100 batów za osobę, ale z racji tego, że one wzięły, umówiły się, ale pojechały, zawinęły się stąd, to gościu nam spuścił, że za 300 batów pojedzie. No i mamy 150 batów za osobę. Ale w takich przypadkach co się opłaca brać? Graba, bo wtedy wychodzi 200 batów, około 200, może 250 maksymalnie za dojechanie do portu. Trochę przepłacimy, no ale co, gościu już po nas przyjechał, to nie będziemy cudować, nie? Że nie jedziemy, no trzeba się umieć zachować. Tak, no 100 batów, no nie zbiedniejemy. Najwyżej jedno piwo mniej w restauracji i się zwróci. A my kończymy pierwszy odcinek Strat, który tym samym rozpoczyna najlepszą serię z Tajlandii, jeśli chodzi o cały YouTube'owy świat. Zostaw łapeczkę, zostaw suba, abyś nie przegapił następnych odcinków.